Аллагьу Таала къоюп тура бу сагьат бизин. Бу сагьатгъы бизин заманны сыфатлап, Пайхаммарыбыз асгьабалагъа хабарлайгъан заманда, асгьабалар ажайып бола болгъан, шолай болуп боламы деп айтып. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси, къардашлар. Пайхаммарыбыз айта: «كيف بكم إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر». Сизин ишигиз нечик болур деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Сиз гьарамны гёрген заманда, шону гери урмайгъан болгъан заманда, гьакъ булан, герти булан буюрмайгъан болгъан заман сизин ишигиз нечик болур экен деп айтып сорай асгьабалар. Асгьабалар ажайыплыкъ эте. «أو كائن ذلك يا رسول الله؟» Шолай вакътилер гелерми дагъы, гьей Аллагьны элчиси, деп айта. Бусурман адам гьарам затны гёрген заманда, шону токътатмайгъан, гьакъ булан буюрмайгъан, гьарамдан гери урмайгъан, шолай вакъти гелирми дагъы бизин умметге, я Расулаллагь, деп ажайыплыкъ этип асгьабалар сорай Пайхаммаргъа. قال: وأشد منه سيكون. Пайхаммар алайгьиссалам айта: шондан да гючлю затлар, шондан да уллу затлар да болажакъ умметимде, деп. Ажайыплыкъ эте асгьабалар.